núna og ég legg svo mikla áherslu, þið eru öflug, þið eru í kirkjunum, við þurfum að hætta að tala fátækt eitthvað lit. Við er allir ráðamenn sem hafa með að gera ráður annar munum mæta á fundinu morgun. Það eru 25 mann sem eru yfirmenn í ráðuneytum og starfsfólk, umboðsmaður, skuldara, ráðherrar, þingmenn og BASI, ég nefnir ekki að tala allt upp. Það allt þetta fólk að koma, öryggjabandalegi, þroska hjálp og formar elli, borgara og allt þetta. Það ætla ekki allir að mæti þegar ég hef fengið tilkynni inn að þetta er kærlíks. Við erum að boða þetta, Helga Björg reddaði húsinu frí, fullt á góðu fólki. Við erum að boða í kærleik, að halda fund, að stoppa þessa vitlausa ríkisstjórn Íslands, ætla að láta 40 og þið, ef að þið eru ekki að svelta og berjast í bökkum, þá þurfum þið að sjá þjóðina og það eru 40% heimili landsins, 31.000 heimili þurfum að sjá alla hina. Þannig að við verðum að snúa að böku saman og það ætlum við að gera og hjálpa ráðalausum ráðamönnum að það eru lög í landinu að bara sjá mat og heim að fólk eigi að heimili. Allt annað getur beðið á mig að. Og við gerum sterka kröfum þetta núna á morgun og ég veit að það hljóta allir af áhugaðsum álefni og ég hvet ykkur að koma, taka alla með því að ef að við náum að líka fullta fólki að mæta á staðinn þá þýðir það að það verður snúið við þessari þróun að stór hópur af fólki þarf að lifa af 120.000 upp í 140.000. Það ekkert annað í boði. Og inn í því hugsi ykkur þetta bara aðeins. Ég skal segja ykkur, ég ein, ég get aldrei komist að meðaltali neðar en 90.000 í matamánuði. Ég get ekki lengur haldið jól og boð fyrir fjölskyldur og annað. Ég þarf að reyna að sníkja mig núna inn á aðra. Og ég kem að tala þarna morgun og ég er ekkert að skafa að því því að þetta feimni. Ég er heilbrigð. En það með allar sem eru veikir og verða veikir og lengi áfullum á næstunni, það er bara vonlaus og myrkur. Og ég miklar áhyggjur á dauðsföllum út af þessu öllu. Spáði því þetta. 30.000 heimil eru gjaldþrot í dag. Og ég óska sjá ykkur öll og að þið takið alla með og þið megið spurja og þeir sem þóru ekki að spurja beint þið sendið á bótfán að gmail, það eru í öllum auglýsingum. Spurninga hvað þið viljið spurja ráða með þjóðum sem hafa að gera með að við höfum tekjur og að við getum lifað það. Við eigum ekki að skapa okkur vinum. Það er samfélag sem á að halda upp í allt henni. Takk fyrir. Já, ég er á þessu Reykjavíkur. Ég bauð honum og við buðum honum sem hérna heiðursgest að koma og lusta á hvað þið heyrið á morgun. Hann er því mjög í Kína og borgarstjóri kemst því miður ekki, en hann er mjög duglur að hjálpa okkur. En það myndi það ekki koma ef hann vildi vera? Nei, hann er í útlöndu líka. Já, þetta gerði svo rætt að fundurinn varð svo stór og með því stundum allt saman þá er velferðarkerfið okkar mynda hýfast upp og þessar hörmungar hækka. Þessu nú aðalega í samskiptum við fólk. Já. Í þjónustu sinni hvar og hvena sem er sko. Ég held að hún sé ekki kannski mikið í samskiptum bent við ríkisstjórnina. Já, ég heyrði þetta að það er bara fyrir þeim áfallega fyrir fólk sem að væri að missa heimilina sem að erfi hent út úr húsunum sínu núna þegar uppbóðin fari í gang að fullu og þetta sé óhemja stór hópur. Ég held að ríkisstjórnir hljóti að finna leiði til að sko húsnæðir til fólkið til. Já. Ríkisstjórnir nú ekki eftir að afgreða málum þannig að það verði fólk á götunni en húsin tóm. Já, en munið þið beita eitthvað fyrir fólk sem er að missa heimilin sín? Það meina ég í þeirri viðlefni að hafa haldi heimilin. Já, við erum alltaf að tala mér í tími. Fólk hafi heimilin. Já, og hvað gerir kirkjan í því? Já, til dæmis hjálparstarf kirkjunum er eini staðurinn sem að af hjálparstofnunum sem að fer yfir stöðuna með fólki til dæmis og hvað þeir sem þarf að breytast. Þarf ég til dæmis að minnka við mig íbúðina. Já. Kannski þarf ég að gera það. Já. Og svo framvegis. Kannski er hluti af þessu eitthvað sem þarf að
ganga yfir og það verða breytingar, hugsanlega. Já. Þær þurfi ekki allavega að vera til hérna, til þess verða. Já. Nú þetta þetta krekk. Já. En hérna, kirkjana sjálfsögðu sagt fyrir að fyrst og fremst bænarsæðu. Já. Sagt fyrir þess að hérna, ekki er á trú. Úr leysist. Já. Að leiði verði ekki til staðar hérna höndarhús. Já. Bless. Já. En svona þá meina ég, munið þið fara í einhverja aðgerðir, sko, beinar aðgerðir? Eða eru þið of háðir ríkinu til að geta fara í einhverja beinar aðgerðir gegn því að þetta verði framkvæmt svona heiftalega eins og lítur út fyrir aðra? Ég, það er ekki skipulagðan að beina aðgerðir á kirkjunni, ekki yfirstór kirkjunnar. Nei. Ég held að við séum ekki of háðir ríkinu þess að geta sagt það sem í brjósti býr. Það held ég ekki. Já. Að ég held að hérna, það er alltaf fagnaðarindir byggjum á því að það er boðað öllum mönnum. Já. Og hérna, einhverju sagði það að það verði erfitt að taka móti fagnaðarindinu á tóman maga. Já, ég. Og ég held að það verði að halda sem ég væri gildi í öðrum löndum, að við hljótum að þurfa að taka þau upp hérna á Íslandi. Þannig að það fárum þetta að það séu eiga að gildi einhver önnur lögmál hér. Hver er lágmars framfærslan? Hvernig er hún reiknum út? Er hún ekki miklu hærri heldur en 120 og 30 þúsund? Þarf ekki fólk miklu meira milli hendara til að ná endum saman? Jú, það er vitað mál. Það er algjörlega vitað mál. Er það ekki vitað mál? Það er algjörlega vitað mál og meiri sé ríkistjórnin. Hérna, eða útlendingastofnun, kona frá Tælandi. Það hún að vera í 4 ár undir náttúrulega verndarvæng vinnuveitandans. Svo sækir hún landvistarleyfi. En hún færði ekki þó hún sé í fullri vinnu hjá ríkisspítalanum af því að hún hafði ekki lágmarks framfærslu. Og þá var það að reikna hjá henni eftir skatta, en hjá Íslendingum fyrir skatta. Nú er fólkið að koma til mín. Já. Ég verð að takka. Já, en takk fyrir þetta, Þorvaldur. Það er akkur það sem kirkja gerir.